Kunstiakadeemias oli avatud uste päev, mille käigus sai tutvuda EKA erialadega, kohtuda tudengite ja õppejõududega, vaadata ringi EKA uhinnatud hoones ning saada väärtuslikku infot ettevalmistuskursuste, sisseastumise, õppimise ja tudengielu kohta. Toimusid teaduskondade ja erialade tutvustused, töötoad, avatud loengud, majatuurid ja konsultatsioonid. Terve päeva vältel oli avatud infopunkt, tudengikohvik ning väljapanekud majas ja majast väljas.